ada ya kanak-kanak yang mumayyiz sekalipun, aneuk miet nyang barô keuneuk balek, jih keuneuk balek, aneuk miet insya Allah tamong syeuruga. Kon barô-barô ubit jih tinggai. Kelas 2 SD. Kelas 2 SD. Adak kelas 2 SD, adak pih kemungkinan brat jih keu seulamat iman teuh maté, tamong syeuruga, sunat cit takheun la ilaha illallah bak meunyoe si aneuk nyan. Padahai jih ubit dong. Dan tiada sunat menambahi dengan Muhammadur Rasulullah. Ha, itu saboh sagai kheun. Bak punyueng ureueng keuneuk meuninggai, tasah mantong la ilaha illallah. Piôh laju. Hana sunat tatamah Muhammadur Rasulullah. Hana gitu. Nyang keu nyang teuka. Jadi tipu tok balat. Balat na rupa-rupa ureueng meninggai. Ya? Ya. Oh, meunyoe gula ulang je lé. Je. Gula ulang lé, ya. Nah, kan, kaitan kita dengan gula ulang. Ceritanya kan, 45. Memang ureueng ada bibit tu. Meusah kalimat la ilaha illallah. Mudah-mudahan disambung di lidah karena mereka biasa lam udeb. Sambung di lidah droe waktu. Meunyoe hana sambung di lidah droe, waktu tengok tulah nyan dah. La ilaha illallah. Hai. La ilaha illallah. Hana sunat tamah Muhammadur Rasulullah. Karena ketika takheun la ilaha illallah, ka terkandung di dalamnya Muhammadur Rasulullah. Beda ngon kalimat udeb, beda ngon kalimat syahadat. Meunyoe kalimat syahadat, payah saksi, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nyan keuh kalimat syahadat, kalimat pengucap. Di kalimat pengucap, jeuet diwakilkan mewakili kalimat pengucap, ka kamal kalimat pengucap dengan kalimat la ilaha illallah. Jadi barangkasoe nyang keuneuk meuninggai diucap lé ureueng nyang gaki paleng göt. Sampai geupeugah lam kitab laén, ureueng-ureueng nyang jeuet keu tuan rumah bèk. Jimat lakoe agak padé. Peurumoh keuneuk meuninggai. Nyan mina sama-sama ureueng inong, leubeh göt ureueng inong jeuet ucap. Karena lakoe geuh takot pike lé gob, "Aku hana peugah ucap mana ngang koi dai, kok cam ni cuma makan." Ucap peugah mati boleh ya. Kini gob peugah. Ada ureueng inong gai keu jih. Kata gai ucap lakoe. Ha, takot ni tu. Ya, boleh ini. Padahai kana ureueng ni. Ka lheueh. Dan tiada datang hadis daripada Nabi. Karena tiada datang hadis daripada Nabi. Jadi, untuk Muhammadur Rasulullah, nyoe hana datang hadis daripada Nabi untuk tapeucap ureueng keuneuk maté, bang Ali. Jadi, ureueng keuneuk maté saboh sagai tapeucap. La ilaha illallah. Ini kan? Dan lagi yang ditalkinkan itu orang Islam. Nah, dengan yang tapeucap takheun la ilaha illallah bak geulinyueng geuh orang Islam. Bunoe kan na roh teuh ureueng kafé tak tahu mana. Tahu sakét. Ureueng sakét. Jadi nyoe yang tapeucap nyoe khusus ureueng maté ureueng Islam. Islam. Dan jangan dilebih atasnya dengan talkinnya. Dan jangan dikatakan, kata olehmu, "La ilaha illallah," supaya tiada disakitinya ia dengan yang demikian itu, hanya supaya jangan disakitinya dengan itu. Bèk tatamah lé geutanyoe nyang udép neukheun, nyang hana payah kheun. Tanyoe tugaih, ureueng keuneuk meuninggai, ureueng ka na doa, tasah bak punyueng laju, "La ilaha illallah." Ajian. Bèk tapeugah neukheun. Hana payah tatamah lé tanyoe ureueng peucap neukheun. Apa na ureueng tanyoe? Neukheun nyan. Neukheun lagèe lôn kheun. Neukheun lagèe lôn kheun, bèk gadôh ingat droeneuh, bèk neupike sapeue droeneuh, bèk neupike sapeue droeneuh, kamoe ka aman bandum dan peugah-peugah ka maté. Nah, beuna, beuna. Hana payah kheun neukheun. La ilaha illallah, beuna teungab gitu. Teungab gitu. Dia tambah sambung la ilaha illallah. Hanya disunatkan di hadapannya kalimah la ilaha illallah sekali jua, atau dikata zikir Allah, memberi berkat supaya ingat ia akan Dia. Nah, jadi sama dengan Allah na nyang kalimat diisi. Dan supaya sebutkan akan kalimat itu, janganlah diulangi talkinnya atasnya hingga berkata ia. Dan maka apabila berkata ia dengan perkataan yang lain daripada kalimah la ilaha syahadah, maka hendakkanlah diulangi talkinnya itu sekali jua, supaya ada kesudahan perkataan di dalam dunia kalimah la ilaha illallah. Karena kheun dalam hadis yang sahih, "Man kana akhira kalamihi fid dunya la ilaha illallah dakhalal jannah." Siapa orang yang ada akhir kalimatnya di dalam dunia dengan kalimah la ilaha illallah, dakhalal jannah bighairi hisab, masuk syurga dengan tiada pemeriksaan. Nyang keu faedah geukheun la ilaha illallah, nak sambung lé lidah droe geuh la ilaha illallah. Maté geuh lam iman, masuk syurga tanpa hisab. Nyan hidup yang lebih berharga lam dunia ni. Ada ureueng tiko, lôn, droe, na padi, mentang, bangla. Jadi kurang yang ka udép keunoe. Karena apa kon? Nyoe hana udép, hana masalah. Di gob droe jameun roh jih hana jikureueng malah. Maté tu bubu jih.